Kuva mu ntango z'ukwezi kwa mbere 2024, ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi bwarakurikiranye bimwe bidasanzwe ibijanye n'inyuruzwa ry'amafaranga ya leta, nk'uko bisanzwe biri mu bikorwa vy'ubushikiranganji bwa misi yose. Twarashoboye gutora abitwa ko ari abakozi ba leta barenga 300 bigaragara ko bahembwa batagikora, n'abandi bataboneka. Ariko hariyongeyeko n'abavuye muri rwa recensement rwakorwa ku bakozi bakora mu bushikiranganji bw'indero. Bose hamwe, dufashe abavuye muri urwo recensement n'abandi bagiye baratorwa mu bugenduzi bukuru, mu bikorwa vy'ubugenduzi bukuru bwa hano mu bushikiranganji, bababa 1600. Muri abo, 121 turamaze kumenya ivyabo muri uno mwanya turiko turavugana. Harabaye amatohoza, twasanze hari amahera angana 696,488,468 akiri ku makonte y'abo bantu, ari ku ma poste, COPEC, PCB na CCM. Ubushikiranganji bwaciye bufata ayo mahera kugira agaruke mu kigega ca leta. Kuri abo bandi basigaye, ubushikiranganji bwararungitse amakete mu mabanki yose akorera hano mu Burundi yo guhagarika amakonte yabo kugira ukuri kuja ahabona. Ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi bukaba busavye amabanki yose yarungikiwe ayo makete gutanga inyishu mu kiringo kitarenze imisi 4. Ubushikiranganji buboneyeho kugabisha uwo wese yohirahira agafasha mu gusohora ayo mafaranga kuri ayo makonte ko azohanwa bimwe vy'akarorero. Hambavu y'ico gikorwa, ubushikiranganji bubicishije ku bugenduzi bukuru bw'akazi bujejwe gutegekaniza akazoza abakozi, bwarashoboye kwinjiza mu kigega ca leta amafaranga angana 41,450,000 ajanye n'amahadabu yagiye aracibwa amashirahamwe y'abikorera utwabo kugira akebugwe na ntaryo akore yisunze amategeko ku neza yayo no ku neza y'abakozi n'abakoresha no ku neza y'igihugu. Kuri abo 1600 twavuze, umugwi ubushikiranganji bwashizeho kugira ukurikirane ibijanye n'inyuruzwa ry'amafaranga rikorwa biciye ku mishahara y'abakozi ba leta, wasanze abenshi ari abahembwa badakora, abitavye Imana, abahagaritswe mu kazi canke abahinduriwe ubuzi bakabandanya bahembwa, co kimwe n'abahembwa imishahara ibiri canke ayarenze ayo bategerezwa guhembwa. Ubushikiranganji bugiye kurungika izo dosiye zose muri parike nkuru ya Republika kugira itohoze ido n'ido, gutyo amafaranga tutarashobora kubona iyo yanyikiye kandi yarasohotse ashobore kugaruka mu kigega ca leta, abayanyuruje n'abafashije kuyanyuruza bashengezwe imbere y'ubutungane. Ubushikiranganji bubandanya gukomeza ibikorwa vy'ubugenduzi bukuru bwose kugira ubusuma no kurenga amategeko bituzwe ku neza y'igihugu, y'abakozi n'abakoresha.